A cheukhat vawleicung i thawngṭha chimmi siseh cun Kawlram zong i thawngṭha chimmi pawl zong nih hin thawngṭha an chim tikah hin Bawipa na zum ahcun na dam bak lai timi i thawngṭha chimtu pawl hi tampi an um i hi hna pawl hi Baibal ning a si maw timi nan Na zumh ahcun na dam lai timi hi ti na rum lai. Si. Hihi na zumh ahcun na dam lai, na zumh ahcun na rum lai timi thawngṭha chim hi na zumh ahcun na rum lai, na zumh ngam ahcun na dam lai timi thawngṭha chim hi hlawhtlinnak thawngṭha tiah an kawh i hi hlawhtlinnak thawngṭha hi nitlak lei ram Pathian biatak a theimi nih cun an ṭih bik cemmi, an ṭih bik cem ka ti tikah cawnpiaknak hmaan lo Khrihfabu hrawktu bak ah an ruah i ramdang nitlak lei Khrihfabu ṭha a man bak lomi cawnpiaknak si. Na zumh ahcun na dam lai, na zumh ahcun na rum lai timi cawnpiaknak hi nitlak lei ram ah a man bak lomi si. Khuazei ram ah dah a man tiah cun Asian le Africa ram ah a manmi si. Asian ram le Asian ram le Africa ram cu vawleicung pumpuluk ah sifak bik ram kan si caah khan sifak mi hna sin ah cun rumnak kong va chim lo. Sifak mi nih kan cel bak lomi cu sifak kha si. A Pathian nak khan kan duh deuhmi cu rum khi dawh kan duh deuh cu. Laimi kong le khi sifak Asian kong le Africa kong chim ahcun Pathian kan zumhmi zong hi amah Pathian khi zumh si loin Pathian nih a ngeihmi chaw le va hmuh duh ah khin a zulmi kan tampi. Africa lei le kannih Asian lei Pathian zumh hi a lungput a hmaan hrimhrim lo. Kannih cu Pathian ka zum lai i ka rum lai ti ruah bak ah khan Pathian kan zumh. Nitlak lei cu ka zumh lai i ka inn ka chuahtak lai, ka lo ka chuahtak lai, ramui ah ka kal lai tiah Pathian an zumh cu a kannih lei Pathian zumh cu thawng a si bak a rak si lo. A lungput hrim a hmaan lo. Cu chapchap ahcun Laimi le hi hlawhtlinnak thawngtha chimmi hi Asian le minak lawng tein si. I cu hlawhtlinnak thawngtha cu misifak nih cun khuai pangpar tlanh in an tlanhmi a si. A hmaan bak lomi biahmaisa ka chim bantukin Jesuh le Diabol ramcar rak kal lio ah Diabol nih ka bia law vawlei sunparnak vialte kan pek lai a timi he khan ai khat bak te khuachia phung chim si fom cu. Mah hihi Laimi lakah cu a herh zong cu kan herhmi khi a lo ngai cu. Kan herh ngaimi khi a lo cu kan si cu fak ko. Kan herh cu maka kan herh lio te amah vitamin te va pek cu a damnak cu se chai keih ngaimi kan si. Asinain atu a chim bantukin kanmah chan hmanh ah hin makha thawngṭha kha ti lo a phan. Cun hmailei ah cun a man lo chinchin lai. Zeicahcun Bawipa nih a kan zaangfah lai, kan ram a ṭha lai, cozah ṭha kan ngei lai, sizung a ṭha lai, i zohkhenhnak a ṭha lai, kan zaw tuk theng ti lai lo. Cun kan si a fak ti lai lo, kan cozah a ṭhat ahcun. Cu tikah cun na lai san a tlai ti lai lo. Cun tettan a ngeimi thawngṭha si. Tettan a nei. Cun a rum hnu ahcun maka a herh ti lo cu. Mah cun a dam hnu zong ah khan a herh ti lo cu. Asinain Bawipa nih a kan pekmi thawngṭha cu kan rum bu zong ah khan kan herh. Kan dam bu zong ah khan kan herh. Cucu thil dangpi kha si. Cucaah cun thawngṭha bia timi cu rumnak thawngṭha, damnak thawngṭha timi kha cu a um ko lai. Cun a tuah zong cu tuahmi zong cu um khawh zong si ko i Bawipa zong nih cun kan herh ahcun a kan pek khawh taktak ko ee sihmanhsehlaw khakha cu tettan a ngeimi cawnpiaknak a si. A dih caan um te lai ti kha kei cu.